Sọ̀rọ̀ làgbà. Hey, flight don ready. Ah, Are you playing? I have to do fast. I have to hurry up o. Continue. I have to hurry up to meet up my flight. Photo. I must reach Abuja today. Go tell Baba. Make Baba know say people dey suffer for this country. Sorry o, sorry. People are suffering. People are not smiling anymore. And before before be suffering and smiling. Nobody dey smile now o. Eh? People wey you see smile on their face, maybe dem be yahoo, abi dem do ritual. No be juju be that. All they are making money from government. Our mumu no too much. Of course, money no dey. Eh? Money no dey. Things cost. Yawwa, this one now. Na your mumu na too much.